Այսօր նոր նիւթ մը պիտի սկսինք, այս ալ բաւական երկար նիւթ մըն է, բայց կարեւոր նիւթ մըն է, որովհետեւ Սուրբ Գիրքի մէջը ասոր մասին կը խօսի Թեսաղոնիկեցիս 2:3-ին մէջ, աս համարը բուն մեր նիւթին համարն է, կ'ըսէ. «Չըլլայ թէ մէկը ձեզի խաբէ կերպով մը, վասն զի այն օրը պիտի չգայ ապստամբութենէն առաջ ու յայտնուի անօրէնութեան մարդը, կորստեան որդին»։ Մենք շատ լաւ կը տեսնենք մեր շուրջը ինչ կը պատահի, աշխարհի ամէն կողմ անիրաւութիւն, չարութիւն, անբարոյականութիւն, ամէն տեսակ գէշութիւն, եւ այս օրերս ամէն մարդ կը զգայ, թէ բան մը սխալ կայ, եւ մանաւանդ այս վերջին շաբթուայ պատերազմը, նոյնիսկ ոչ հաւատացեալներու հետ որ կը խօսիմ, կ'ըսեն. «Ի՞նչ կը պատահի, արդեօք ի՞նչ է ասիկա, ինչո՞ւ կը պատահի կամ ի՞նչ է ասոր հետեւանքը, ի՞նչ պիտի ըլլայ»։ Եւ ինձ համար մեծ ուրախութիւն է իրենց բացատրելու, թէ ուր հասած ենք եւ ինչ կը պատահի եւ ինչու կը պատահի, որովհետեւ գիտենք, որ մենք վերջին օրերուն մէջ ենք։ Եւ այստեղը կ'ըսէ, երրորդ համարի մէջը կ'ըսէ, անօրէնութեան մարդը պիտի չյայտնուի, կ'ըսէ, նախքան ապստամբութիւն ըլլայ։ Եւ անգլերէն բառը apostasy բառն է, որ կը գործածուի, եւ երբ բառարանին նայեցայ, շատ գեղեցիկ բառ մը կայ, կ'ըսէ ուխտադրժութիւն, ուխտադրժութիւն, այսինքն ուխտը դրժել, ուխտը կտրել։ Ինչի՞ մասին է արդեօք կը խօսի աս ուխտադրժութիւնը։ Կը խօսի հաւատքի համար, հաւատքի մասին, որ պիտի շատեր հաւատքէ հեռանան։ Եւ այսօր կը տեսնենք այդ մէկն ալ, որ կը պատահի, քրիստոնեաներ իրենց հաւատքէն կը հեռանան։ Ուրիշ տեղեր, որ գործածուած են այս բառերը, apostasy բառը, որ յունարէն բառէն, յունարէն բառը, որ կը գործածուի, հայերէնի մէջ տարբեր թարգմանութիւն ապստամբութիւն կ'ըսէ, բայց ապստամբութիւնն ալ նշանակութիւն ունի, որովհետեւ հաւատքին դէմ կ'ապստամբի մէկը, եւ Մատթէոս 19-ին մէջը, որ անցեալ սերտողութեան մէջ կարդացինք, 19:7, նոյն բառը կը գործածուի, կ'ըսէ. «Հապա ինչո՞ւ Մովսէս պատուիրեց արձակման թուղթ տալ եւ արձակել, արձակման թուղթ տալ եւ արձակել»։ Այս արձակման թուղթը կը խօսի անշուշտ, ինչպէս խօսեցանք, ամուսնալուծման հետ։ Եւ ամուսնալուծումը, ըսինք, ուխտը կտրել է։ Երբ որ զոյգ մը կ'ամուսնանան, ուխտ կ'ընեն, որ յաւիտեան իրար մինչեւ մահ, իրենք իրենց, յաւիտեան չէ, մինչեւ մահ իրարու հետ պիտի մնան, եւ երբ որ ամուսնալուծումը կ'ըլլայ, այդ ուխտը կը կտրեն եւ ուխտադրժութեան հետ կը համապատասխանի յունարէն բառին հետ, եւ նոյնպէս Գործք Առաքելոցի մէջ նոյն բառը կը գործածէ, Գործք Առաքելոց 21:21, յունարէն բառը նոյնն է, բայց հայերէնը քիչ մը տարբեր է, բայց կարեւոր այս է, կ'ըսէ. «Բայց քու վրայովդ իմացան թէ դուն բոլոր հեթանոսներու մէջ եղած հրեաներու Մովսէսէն ապստամբիլ կը սորվեցնես, ըսելով որ աղքատին տղաքնին չթլփատեն եւ սովորութիւններուն համեմատ չվարուին»։ Ասի նոյն բառն է, ապստամբիլ բառը, ըմբոստանալ, եւ վերջին օրերու մէջ այս ըմբոստութիւնը պիտի շատնայ ճշմարիտ հաւատքին դէմ։ Եւ այսօր մեր այս սերտողութիւն, որ կը սկսինք այս ուխտադրժութեան մասին, որ կ'ըսէ հաւատքէ շատեր պիտի իյնան, մեզի շատ գեղեցիկ կերպով պիտի սորվեցնէ տեսնելու, թէ ինչ է հաւատքը եւ ինչպէս մէկը կրնայ հաւատքէ հեռանալ։ Եւ մեծ վտանգ կայ այսօր, որովհետեւ ամէն տեսակ վարդապետութիւններ ամէն կողմէն մեզի կը հասնին, եւ այս վարդապետութիւններուն պատճառով շատեր հաւատքէն կը հեռանան, կ'ըմբոստանան։ ուխտադրժութիւն կ'ընեն, հաւատքէն կը զատուին։ Նախքան տեսնելու, թէ ինչպէս մէկը կրնայ հաւատքէն հեռանալ, պէտք է տեսնենք, թէ ինչ ձեւերու հաւատքներ կան, որպէսզի ալ աւելի յստականայ, թէ ինչի մասին է որ կը խօսինք հաւատքէ հեռանալ, երբ ուխտադրժութիւն, հաւատքի ուխտադրժութիւն կ'ըսենք։ Ուրեմն առաջին հաւատքը անհաւատութիւնն է, որ ոչ մէկ հաւատք ունի մէկը։ Հռոմայեցիս 4, 18-էն 21։ Որ չյուսացուած բանի վրայ յուսով հաւատաց, թէ ինք շատ ազգերու հայր պիտի ըլլայ, ասի Աբրահամի մասին է որ կը խօսի, ինչպէս ըսուեցաւ ալ, թէ քու սերունդդ այսպէս պիտի ըլլայ, եւ ինք հաւատքի մէջ չտկարացած, չնայեցաւ իր մարմինին, որ արդէն մեռածի պէս էր, որովհետեւ ինք 100 տարեկանի չափ էր, ոչ ալ Սառայի արգանդին մեռած ըլլալուն։ Անհաւատութիւնով չտարակուսեցաւ Աստուծոյ խոստումին վրայ, հապա հաւատքով զօրացած Աստուծոյ փառք տուաւ եւ իր մտքին մէջ հաստատ պահեց, թէ ան որ խօսքը տուաւ, կարող է ընելու ալ։ Հոս կը տեսնենք, որ կը խօսի Աբրահամի հաւատքին մասին, որ կ'ըսէ. «Անհաւատութիւնով չտարակուսեցաւ»։ Անհաւատ մէկը հակառակն է հաւատք ունեցողին։ Այսինքն, հիմա հոս տարակուսեցաւ կ'ըսէ, եթէ մէկը անհաւատ ըլլայ, պիտի չվստահի բանի մը, պիտի չհաւատայ բանի մը։ Ուրեմն անհաւատութիւնը, անշուշտ, հաւատքի մասին որ մենք կը խօսինք, անոր հակառակն է։ Յետոյ անկէ վերջ կը կարդանք Մատթէոսի մէջ, Մատթէոս 13, 54-էն 58-ը, երբ որ Յիսուսի կը մերժեն Նազարէթի մէջ, կ'ըսէ. «Եւ գնաց իր գաւառը ու անոնց կը սորվեցնէր իրենց ժողովարանի մէջ, անոնք ալ կը զարմանային ու կ'ըսէին. «Ասիկա ուրկէ՞ ունի այս իմաստութիւնը եւ հրաշքները։ Ասիկա հիւսնին որդին չէ՞։ Ասոր մայրը Մարիամ չի՞ կոչուիր։ Ասոր եղբայրները Յակոբոս եւ Յովսէս ու Սիմոն ու Յուդա, եւ ասոր քոյրերը ամէնքը մեր քով չե՞ն, ալ ինք ուրկէ՞ ունի այս ամէն բաները»։ Անոր վրայով կը գայթակղէին, բայց Յիսուս ըսաւ անոնց. «Մարգարէ մը անպատիւ չէ, բայց միայն իր գաւառին ու իր տանը մէջ»։ Հոն շատ հրաշքներ չըրաւ անոնց անհաւատութեանը համար։ Կը տեսնենք, որ երբ որ հաւատք չի կայ, Աստուծոյ գործը հոն կը պակսի։ Աստուած չի կրնար գործել անհաւատութեան պատճառով։ Ուրեմն անհաւատութիւնը արգելք կը դառնայ Աստուծոյ գործելուն։ Յիսուս իր գաւառին մէջը իրեն չհաւատացին եւ կ'ըսէ անտեղը հրաշքներ չըրաւ իրենց անհաւատութեան պատճառով։ Եւ կը տեսնենք Գործք Առաքելոց 16:31-ի մէջ, որ հաւատքը որքան կարեւոր բան մըն է, իսկ անհաւատութիւնը որքան վնասակար բան մըն է։ 16:31 կ'ըսէ. «Հաւատա Տէր Յիսուս Քրիստոսին ու պիտի փրկուիք դուն եւ քու տունդ»։ Եթէ հաւատք չըլլայ, մէկը չի կրնար փրկուիլ։ Ուրեմն անհաւատութիւնը կ'արգիլէ մէկու մը փրկուելէն եւ ուրիշ միջոց չկայ փրկութեան, եթէ ոչ միայն հաւատքով։ Պէտք է մէկը հաւատայ։ Անհաւատութեան վտանգը։ Ուրիշ Յովհաննու գրքի մէջ կը կարդանք, Յովհաննու 8:24։ Կ'ըսէ. «Անոր համար ձեզի ըսի թէ ձեր մեղքերու մէջ պիտի մեռնիք, վասն զի եթէ չհաւատաք թէ ես ան եմ, որ մեղքերու մէջ պիտի մեռնիք»։ Ուրեմն, ով որ չի հաւատար, պիտի մեռնի իր մեղքերու մէջ, կ'ըսէ։ Ասիկա կը խօսի յաւիտենական մահի մասին եւ Աստուծմէ յաւիտենապէս հեռու մնալու մասին է որ կը խօսի։ Պիտի մեռնի, կ'ըսէ, իր մեղքերու մէջ, եւ մեղքին վարձքը մենք շատ լաւ գիտենք, մահ է, յաւիտենական տանջանք դժոխքի մէջ։ Եւ անհաւատութեան մասին ուրիշ ալ խիստ համար մը կայ, որ կ'ըսէ Յայտնութիւն 21:8-ին մէջը, կ'ըսէ. «Բայց վախկոտներն ու անհաւատներուն եւ պիղծերուն, ներողութիւն, վախկոտներուն ու անհաւատներուն եւ պիղծերուն ու մարդասպաններուն, պոռնիկներուն եւ կախարդներուն եւ կռապաշտներուն եւ բոլոր ստախօսներուն բաժինը կրակով ու ծծումբով վառած լճին մէջ պիտի ըլլայ, որ է երկրորդ մահը»։ Այս բոլոր սխալներուն կարգին անհաւատութիւնը կը դնէ, կ'ըսէ, ասոնց տեղը պիտի ըլլայ կրակէ ծծումբով վառած լճին մէջ։ Անհաւատներուն տեղը հոն է։ Ուրեմն, կը յուսամ, որ այստեղը ով որ կը մասնակցի այսօր, եւ կը հաւատամ, որ մէկը աս անհաւատ վիճակը չունի։ Բայց քիչ-քիչ պիտի խորանանք աւելի եւ պիտի տեսնենք, որ տեսակներ, հաւատքի տեսակները որ կան, մեզի աւելի կը մօտենայ հաւատացեալներուս, եւ կարեւոր է, որ մենք շիտակ հաւատքի մէջ ըլլանք։ Հիմա հետաքրքրական բան մը կայ հոս, որ Մարկոսի մէջ կը կարդանք, որ կ'ըսէ, հաւատացեալներն ալ անհաւատ կրնան ըլլալ։ Ինչպէ՞ս կարելի է արդեօք այդպիսի բան մը ըլլալ։ Մարկոս 16:14։ Կ'ըսէ. «Վերջը 11-ին երեւցաւ, երբ սեղան նստած էին, ու դատապարտեց իրենց անհաւատութիւնը եւ սրտերնուն կարծրութիւնը, վասն զի անոնց, որ ինք երեւցաւ մեռելներէն յարութիւն առած, իրենք չհաւատացին»։ Որո՞նք էին ասոնք, որո՞ւն մասին կը խօսի։ Յիսուսի աշակերտներն էին, եւ Յիսուսի աշակերտներուն մէջ անհաւատութիւն կար։ Հիմա պիտի ըսենք, պիտի կորսուի՞ն ասոնք։ Ոչ, այս անհաւատութիւնը կապ ունի յատուկ դէպքերու կամ յատուկ վիճակներու հետ, որ մենք շատ անգամ կրնանք իյնալ այս անհաւատութեան մէջ։ Դարձնենք Եբրայեցիս նորէն, կը տեսնենք, որ հոն ալ կը խօսի հաւատքի մասին, որ Եբրայեցիս 3:12-էն 13, կ'ըսէ. «Նայեցէք, եղբայրներ, չըլլայ որ ձեզմէ մէկուն ներսիդին անհաւատութեան չար սիրտ ըլլայ եւ ապստամբի կենդանի Աստուծոյ դէմ, հապա ամէն օր մէկզմէկ յորդորեցէք, քանի որ այսօր կ'ըսուի, որ չըլլայ թէ ձեզմէ մէկը խստանայ մեղքին խաբէութիւնովը»։ Որո՞ւն ուղղուած է այս խօսքը։ Շատ պարզ է, կ'ըսէ, ուստի երդում, ներողութիւն, 12, կ'ըսէ. «Նայեցէք, եղբայրներ», եղբայրներուն կը խօսի այստեղը, այս խօսքերը եղբայրներուն ուղղուած է։ Կ'ըսէ. «Եղբայրներ, չըլլայ որ ձեր մէկուն ներսիդին անհաւատութեան չար սիրտ ըլլայ»։ Անհաւատութեան չար սիրտ ըլլայ։ Ինչո՞ւ համար։ Որովհետեւ անհաւատութիւնը մեզի Աստուծմէ կը հեռացնէ, մեզի վնաս կը հասցնէ։ Կրնանք Աստուծմէ հեռանալով սխալ ընթացքի մէջ մտնել, սխալ ճամբաներու մատնուիլ։ Եբրայեցիս 11:6 կ'ըսէ. «Բայց առանց հաւատքի անհնար է Աստուծոյ հաճելի ըլլալ, վասն զի ան որ Աստուծոյ կը մօտենայ, պէտք է որ հաւատայ թէ Աստուած կայ եւ թէ վարձահատոյց կ'ըլլայ անոնց, որ զինք կը փնտռեն»։ Հետաքրքրական է, այդ մասը հեռանալու մասին կը խօսի, հոս ալ մօտենալու մասին կը խօսի։ Ով որ Աստուծոյ հաճելի կ'ուզէ ըլլալ, կ'ըսէ, հաւատք պէտք է ունենայ, եւ եթէ Աստուծոյ կ'ուզենք մօտենալ, հաւատք պէտք ունինք։ Եւ հիմա ասիկա շատ յստակ կ'ընէ, թէ որքան վտանգաւոր բան մըն է անհաւատութեան մէջ ապրիլ, հակառակ որ մենք կրնանք քրիստոնեայ ըլլալ, բայց մեր մէջը յատուկ անհաւատութիւններ ունենալ, եւ այդ անհաւատութիւնը մեզի Աստուծմէ կը հեռացնէ, եւ նոյն ատեն կ'արգիլէ, որ Աստուած մեր մէջը գործէ ինչպէս որ պէտք է գործէ։ Եւ միւս համարին մէջը, որ կարդացինք, 12-րդ համարին մէջը, հոնտեղը սրտի կարծրութեան մասին կը խօսի նորէն, ինչ որ մենք խօսեցանք անոր մասին ամուսնալուծման ժամանակ, Մովսէս ըսաւ. «Աստուած ձեզի արտօնեց ամուսնալուծումը, որովհետեւ ձեր սիրտերը կարծր են», եւ սիրտերը կարծր ըլլալը կը նշանակէ, թէ մենք չենք ուզեր, որ Աստուած անտեղը գործէ, մտնէ եւ իր բաժինը ընէ։ Աստուծոյ սէրը հոն տիրէ, Աստուծոյ շնորհքը մեզի հասնի եւ մեզի մեր վիճակէն ազատէ։ Ինչպէս կը պատահի ասի, կ'ըսէ 12-րդ համարին. «Ներսիդին անհաւատութեան չար սիրտ ըլլայ եւ ապստամբի կենդանի Աստուծոյ դէմ»։ Որով ինչպէս կը պատահի կոր ասի, կ'ըսէ. «Ձեզմէ մէկը խստանայ, եթէ ձեզմէ մէկը խստանայ մեղքին խաբէութիւնովը»։ Պատճառը, որ անհաւատութիւն կ'ըլլայ, մեղքի գոյութիւնն է։ Մեղքի խաբէութիւնը մեզի Աստուծմէ կը հեռացնէ։ Անոր համար կ'ըսէ 13 համար. «Ամէն օր», կ'ըսէ, «մէկզմէկ յորդորեցէք»։ Ամէն օր մէկզմէկ յորդորեցէք։ Ասիկա շատ կարեւոր է։ Մենք կը փորձենք կրցածնուս չափ միասին ըլլալ երկուշաբթի աղօթքի, չորեքշաբթի սերտողութեան, որքան պէտք ունինք իրարու քով ըլլալու, որպէսզի իրարու քաջալերենք, յորդորենք, որ սխալմամբ, մեղքի խաբէութեամբ անհաւատութեան մէջ չիյնանք, որովհետեւ անհաւատութիւնը վնասակար է հաւատացեալին համար։ Եւ Սաղմոս 119-ին 11-ի մէջ մեզի կը ցուցնէ, թէ ինչպէս կրնանք անհաւատութենէ հեռու մնալ։ Շատ գեղեցիկ համար մը, կ'ըսէ. «Իմ սրտիս մէջ պահեցի քու խօսքերդ, որպէսզի չմեղանչեմ քեզի դէմ»։ Եթէ կ'ուզենք անհաւատութիւնը մեր վրայ չտիրէ, պէտք ունինք, որ մեր սրտի մէջ պահենք Աստուծոյ խօսքը։ Եւ աղօթքը, որ մենք կրնանք ընել այս հարցին դիմաց, կը գտնուի Ղուկաս, ներողութիւն, Մարկոս 9:23-ի մէջ, Մարկոս 9:23, ասիկա Յիսուս չար ոգի մը կը հանէ մէկու մը տղուն մէջէն, եւ հոնտեղը Յիսուս իրեն կը հարցնէ. «Կը հաւատա՞ս», կ'ըսէ, եւ մարդուն պատասխանը կ'ըլլայ. «Կը հաւատամ, Տէր, օգնէ իմ անհաւատութեանս»։ Ասիկա ճիշդ մեր վիճակը կը ներկայացնէ, երբ որ, այո, հաւատքի մէջ ենք, Աստուծոյ հետ կը քալենք, Քրիստոս մեր փրկիչ ունինք, բայց ատեններ կ'ըլլայ, որ անհաւատութիւնը մեր վրան կ'իշխէ։ Եւ այս պէտք է ըլլայ մեր աղօթքը. «Տէր, օգնէ իմ անհաւատութեանս»։ Եւ Տէրը պիտի օգնէ, օգնութեան հասնի։ Եւ ասիկա մեզի կրնայ ետ շիտակ ընթացքի մէջ դնել։ Փառք ըլլայ Տէրոջը։ Չմոռնանք այս բաները։ Երկրորդ տեսակի հաւատքը կասկածի հաւատքն է, կասկածի հաւատքը։ Այսինքն, հաւատքը քիչ է։ Ունի հաւատք, բայց կը կասկածի իր հաւատացածին։ Եւ ասոր օրինակը մենք ունինք Մատթէոս 14-ի մէջ, ուր կը կարդանք Պետրոսի ծովուն վրայէն քալելու պատմութիւնը։ Ի՞նչ կը պատահի անտեղը, երբ որ Յիսուս ծովուն վրայէն կը քալէ, կու գայ դէպի նաւը աշակերտներուն քով, Պետրոս ի՞նչ կ'ըսէ։ «Կ'ուզեմ ես ալ քալել», կ'ըսէ։ Եւ Յիսուս իրեն ինչ կը դառնայ, կ'ըսէ, 28-րդ համար. «Տէր, եթէ դուն ես, հրաման ըրէ ինծի, որ քեզի գամ ջուրերուն վրայով»։ Ան ալ ըսաւ. «Եկուր»։ Պետրոս ալ նաւէն իջաւ, ջուրերուն վրայէն քալեց, որպէսզի Յիսուսի քով երթայ։ Յիսուսի հնազանդեցաւ, քայլերը առաւ, ծովուն վրայ ելաւ, հակառակ որ փոթորիկ էր, ալիքները բարձր կ'ելլէին, ամէն տեսակ վտանգ կար, ինքը շատ դիւրութեամբ կրնար ընկղմել, բայց հաւատքի քայլ մը առաւ, ունէր հաւատքը։ 29-րդը՝ հնազանդեցաւ, բայց ի՞նչ պատահեցաւ, կասկածեցաւ, հաւատքին վրայ կասկածեցաւ, եւ ան վայրկեանին որ կասկածեցաւ, կասկածը որ իր վրայ եկաւ, ի՞նչ եղաւ, սկսաւ ընկղմելու։ Աս ալ շատ անգամ մեր վիճակը կը ներկայացնէ, ուր հաւատք ունինք, բայց զօրաւոր հաւատք չէ, կէս կիսատ հաւատք մըն է, եւ քանի որ կէս կիսատ է, կասկած կու գայ մեր մէջը, այդ կասկածը մեզի անկումի կրնայ տանիլ, եւ ճիշդ այդ պատահեցաւ Պետրոսի։ Եւ ի՞նչ ըսաւ Յիսուս իրեն։ Յիսուս շուտ մը իր ձեռքը երկնցուց, բռնեց զանիկա ու ըսաւ. «Թերահաւատ, ինչո՞ւ երկմտեցար»։ Թերահաւատ, այս բառը կը սիրեմ։ Անգլերէնով քիչ հաւատ կ'ըսէ, քիչ հաւատք ունեցող։ Ինչո՞ւ երկմտեցար։ Երբ որ կ'երկմտինք, այն ատեն հաւատքը իր զօրութիւնը կը կորսնցնէ, չի կրնար իր գործը կատարել մեր մէջ։ Շատ անգամ աղօթքներ կ'ընենք եւ մենք մեր աղօթքին չենք հաւատար։ Ատի երկմտութիւն է։ Ատիկա ոչ մէկ պատասխան կրնայ մեզի հասցնել։ Եւ ատիկա, եթէ Յիսուս մեզի այսօր խօսելու ըլլար, պիտի ըսէր. «Թերահաւատներ, ինչո՞ւ կ'երկմտիք, ինչո՞ւ համար ձեր աղօթքները այսպէս կէս հաւատքով են»։ Ի՞նչ էր պատճառը։ Հովը տեսաւ։ Հովը, որ իրեն 30-րդ համարի մէջը կ'ըսէ. «Բայց հովը սաստիկ ըլլալուն վախցաւ»։ Հովը սաստիկ ըլլալուն վախցաւ։ Մեր շուրջի պարագաները շատ անգամ մեզի կասկածի կը մատնեն, վախի կը մատնեն, եւ ատոր համար թերահաւատութեան մէջ կ'իյնանք եւ կ'ընկղմինք։ Դարձեալ, թերահաւատութեան օրինակ մը կը տեսնենք Ղուկաս 12-ի մէջ, 22-էն 31 համարներու։ Հոն Յիսուս կը խօսի իր աշակերտներուն, պիտի չկարդամ ամէնը։ 30-րդ համարի մէջը Յիսուս կ'ըսէ. «Վասն զի այդ բոլոր բաները աշխարհիս ազգերը կը փնտռեն, ձեր Հայրը գիտէ թէ ասոնք ձեզի պէտք են, բայց դուք Աստուծոյ թագաւորութիւնը խնդրեցէք, եւ այդ բոլոր բաներն ալ ձեզի պիտի տրուին»։ Այս խօսքերը Յիսուս կ'ըսէ, որովհետեւ կը տեսնէր, որ աշակերտները վստահութիւն չունէին։ Իրենց կ'ըսէ. «Դուք ամէն բան ձգեցիք, իմ ետեւէս եկաք»։ Այսինքն, հաւատքի քայլ մըն էր, որ առին, բայց կը մտածէին, թէ ինչպէս իրենց ապրուստը պիտի գայ, կամ ասինչ կամ անինչ։ Յիսուս կ'ըսէ. «Ձեզմէ ո՞վ կրնայ հոգ ընելով հասակին վրայ կանգուն մը աւելցնել։ Եթէ, կ'ըսէ, ամենափոքր բանին կարող չէք, ուրիշ բաներու համար ինչո՞ւ հոգ կ'ընէք»։ Եւ յետոյ կը բերէ իրենց օրինակը դաշտի շուշանները, թռչունները, որ ինչպէս Աստուած հոգ կը տանի, եւ ասիկա իրենց կը յստակացնէ այս օրինակներով, որ նայեցէք, ձեր հաւատքը թերի է, թերահաւատ էք, հաւատնիդ քիչ է։ Այո, քայլը առիք, բայց հիմա կը տեսնեմ ձեր մէջը թերահաւատութիւն, որ ամբողջութեամբ չէք վստահիր։ Այս բոլոր բաները, կ'ըսէ, ձեզի կասկածի կը մատնէ իմ զօրութեանս դիմաց, այս պէտքերը, որ դուք կը յիշէք։ Ի՞նչ էր լուծումը Յիսուսի համար, աշակերտներուն ի՞նչ կը թելադրէ, որ այս կասկածէն ազատին, կ'ըսէ. «Բայց դուք Աստուծոյ թագաւորութիւնը խնդրեցէք եւ այդ բոլորն ալ, բոլոր բաներն ալ ձեզի պիտի տրուին»։ Ուրեմն, Աստուծոյ թագաւորութեան վրայ, երբ որ կը կեդրանանք մեր քրիստոնէական կեանքի մէջը, Աստուծոյ խոստումն է, որ միւս բոլոր բաները մեզի պիտի տայ։ Մեր կասկածները վերցնելու համար մեր մէջէն խնդրել Աստուծոյ թագաւորութիւնը մեր կեանքերէն ներս, փնտռել Աստուծոյ թագաւորութիւնը մեր կեանքերէն ներս, կեդրոնանալ Աստուծոյ թագաւորութեան վրայ։ Ի՞նչ է Աստուծոյ կեանքը այս վայրկեանին ինծի համար։ Ի՞նչ պէտք է ընեմ, Աստուած ի՞նչ կը պահանջէ ինծի։ Եթէ Աստուած իմ կեանքիս վրայ պիտի տիրէ հիմա, ի՞նչ պէտք է, հաւատքով ի՞նչ քայլ պէտք է առնեմ, որպէսզի Աստուած կարենայ տիրապետել իմ կեանքիս վրայ եւ ես կարենամ իր կամքը կատարել։ Այս է գաղտնիքը կասկածի վիճակներէն դուրս ելլել։ Հռոմայեցիս 14-ի մէջ կը խօսի տարբեր բաներու մասին, թէ ինչպէս հրեաները ինչ պէտք է ուտեն, ինչ պէտք է չուտեն, եւ տօները ինչ պէտք է տօնեն եւ չտօնեն։ Հոն խնդիր մը յառաջացած էր, որ որ մէկը շիտակ է, որ մէկը սխալ է, եւ հաւատացեալներ իրարու հետ կը վիճաբանէին։ Եւ Պօղոս առաքեալ աստեղ կը գրէ, որ, այսինքն, այս բոլորը օգուտ մը չունին հաւատքի կեանքի մէջը։ Եւ այս կարգ մը բաներ կայ, որ հաւատքի կեանքի մէջը քու համոզումիդ հետ կախեալ է, չես կրնար քու համոզումդ ուրիշին վրայ բանեցնել եւ անոնց կասկածի մատնել իրենց հաւատքին վրայ, որովհետեւ Սուրբ Հոգին ինքը կամաց-կամաց այդ բաները ինքը կրնայ շտկել, կասկածի այդ հաւատքի հետ կապուած բաները, որ կասկածի կրնայ մէկուն մատնել, ատոնք Սուրբ Հոգին ինքը կրնայ շտկել։ 5-րդ համարի մէջը Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ. «Մէկը մէկ օր, ուրիշը, ներողութիւն, մէկը մէկ օրը ուրիշ օրէ աւելի կը յարգէ, մէկն ալ ամէն օրը մէկ կը սեպէ, թող ամէն մարդ իր միտքը հաճեցնէ»։ Այստեղը որ միտքը հաճեցնէ կ'ըսէ, ինչպէս որ համոզուած է, կ'ըսէ, այդ ձեւով թող յառաջ երթայ, մինչեւ այն ատեն որ Սուրբ Հոգին իրենց կ'առաջնորդէ եւ աս վիճակի մէջ կասկածներ չստեղծեր իր հաւատքի մէջը։ Քիչ ուրիշ տեղեր կը խօսի Պօղոս առաքեալը, որ թլփատութիւնը կար հոստեղը, ոմանք կ'ըսէին պէտք է թլփատուի, չի թլփատուի։ Այո, թլփատութիւնը պէտք չի կար, բայց եթէ մէկը համոզուած է թլփատուիլ, կ'ըսէ, այսինքն, մեղք չի գործեր։ Եւ այսպէսով, այսպիսի բաներ մեզի պէտք չէ մեր հաւատքի մէջը խախտեն, կասկածներ արթնցնելով մեր մէջը, որ արդեօք շիտակ ենք, սխալ ենք։ Կ'ըսէ, 14-րդ համարի մէջը կ'ըսէ. «Յիսուս ինծի համոզեց, ինչ որ ես կ'ընեմ, ամէն բան, ասիկա գիտեմ, որ համոզուած եմ Տէր Յիսուսով, թէ ամէն բան, թէ բան մը ինքիրմէ պիղծ չէ, բայց պիղծ է անոր, որ պիղծ կը նկատէ»։ Պօղոս առաքեալը կ'ուզէ հանդարտեցնել այս հաւատացեալներու միտքերը, որոնք շուարած էին, թէ ինչ է շիտակ բանը։ Եւ միակ բանը, որ մեզի կրնայ այսօր մեր մտքերը այդ կասկածի վիճակներէն դուրս հանել, Աստուծոյ խօսքն է։ Եւ ուրիշ վերջին կարեւոր համար մը այս հաւատքին հետ կապուած, Հռոմայեցիս 14:23-ն է, ուր կ'ըսէ. «Բայց ան որ կը խղճահարուի, եթէ ուտէ, կը դատապարտուի, վասն զի հաւատքով չուտեր, քանզի ինչ բան որ հաւատքով չէ, մեղք է»։ Ինչ բան որ հաւատքով չէ, կ'ըսէ, մեղք է։ Եթէ բան մը կ'ընես եւ հաւատքով չէ, ատիկա մեղք է։ Երրորդ տեսակի հաւատքը տգիտութեան հաւատքն է, տգիտութեան հաւատքը, այսինքն՝ բաւարար գիտութիւն չունիս, որպէսզի շիտակ հաւատքը ունենաս։ Տեղեկութիւն կը պակսի, չես սորված, եւ ատոր պատճառով կրնաս անհաւատութեան մէջ մնալ։ Եւ ասիկա կապ ունի թէ հաւատացեալներու հետ, թէ ոչ հաւատացեալներու հետ։ Մի քանի համարներ արագ մը վրայէն անցնինք, ոչ հաւատացեալներուն հետ կապուած, թէ ինչպէս տգիտութիւնը իրենց վրայ կ'իշխէ։ Գործք Առաքելոց 3:17։ Հիմա, եղբայրներ, գիտեմ թէ չգիտնալով ըրիք, ինչպէս ձեր իշխաններն ալ։ Հոս եղբայրներուն կը խօսի, բայց իշխաններն ալ կ'ըսէ, որովհետեւ իշխանները հաւատքով չէին, հաւատացեալ չէին, ճիշդ անոնց ըրածը ըրիք կ'ըսէ, այսինքն տգիտութեան մէջ ըրիք ինչ որ ըրիք։ Գործք Առաքելոց 17:23, կ'ըսէ. «Քանզի ես պտտելով ու ձեր պաշտամունքը զննելով սեղան մը գտայ, որուն վրայ գրուած էր «Անծանօթ Աստուծոյն»։ Ուստի զանիկա դուք չճանչնալով կը պաշտէք, ես նոյնը ձեզի կը քարոզեմ»։ Այս Աթէնքի մէջ, երբ որ Պօղոս առաքեալ կը պտտէր, այս սեղանը տեսաւ, կ'ըսէ, տգիտութեան մէջ էին ասոնք, պատրաստած էին տեղ մը, սեղան մը, որուն վրայ Աստուած մը չի կար, բայց կ'ըսէին թէ ասի չգիտցած Աստուածնիս է, անհաւատութեան մէկ տեսակը, բայց այսօր շատ կը տեսնենք այսպիսի բաներ շատ տեղեր, որ մարդիկ կը պաշտեն բաներ, որոնք պէտք չէ պաշտեն իրենց պարզապէս տգիտութեան պատճառով։ Հռոմայեցիս 10:3։ Վասն զի անոնք Աստուծոյ արդարութիւնը չճանչնալով, իրենց արդարութիւնը հաստատել ուզելով, Աստուծոյ արդարութեան չհնազանդեցան։ Նորէն հոս կը տեսնենք, որ իրենք իրենց արդարացումով Աստուծոյ դէմ կ'աշխատէին, եւ ասիկա շատ վտանգաւոր բան մըն է, ինքնարդարութիւն։ Այսօր շատերու կը հանդիպինք, երբ որ կ'ըսենք իրենց, պէտք է դուն Աստուծոյ հետ յարաբերութիւն ունենաս, կ'ըսեն, ես բան պէտք չունիմ, կ'ըսեն, ես շատ լաւ եմ, շատ ասանկ կ'ընեմ, անանկ կ'ընեմ, եւ ինքն իրեն կ'արդարացնէ, եւ այդ ձեւով Աստուծմէ հեռու կը մնայ, ինչպէս որ այս համարը կ'ըսէ։ Ուրիշ համար, Եփեսացիս 4:18։ Եփեսացիս 4:18, որոնց իմացականութիւնը խաւարած է ու օտարացած են Աստուծոյ կեանքէն, իրենց մէջ եղած գիտութեան պատճառով եւ իրենց սրտին կուրութեանը համար։ Ասիկա շատ վտանգաւոր վիճակ մըն է, երբ կ'ըսէ իրենց իմացականութիւնը խաւարած է։ Այսինքն ոչ կ'ուզէ լսել, ոչ կ'ուզէ տեսնել, բան մը չ'ուզեր, ինքը գիտէ միայն ինքը, իր գիտցածը, եւ օտարացած են Աստուծոյ կեանքէն, կ'ըսէ, իրենց մէջ տգիտութեան պատճառաւ։ Ինչ խղճալի վիճակներ են ասոնք։ Եւ վերջին համարը ոչ հաւատացեալներու հետ կապուած, Առաջին Պետրոս 1:14, կ'ըսէ. «Հնազանդ զաւակներու պէս ոչ թէ ձեր գիտութեան ատենուան ցանկութիւններովը վարուելով»։ Գիտութիւնը հոս շատ յստակ կ'ընէ, որ վտանգաւոր բան մըն է, երբ գիտութեան կը վստահիս եւ հաւատքը մէկդի կը դնես։ Հաւատքի տգիտութիւնը գիտութիւնը յիմարութեան կը դարձնէ։ Հիմա նայինք հաւատացեալներու մէջ տգիտութիւն, հաւատքի տգիտութիւնը ինչպէս կը պատահի։ Հռոմայեցիս 11:25, առաջին, կ'ըսէ. «Վասն զի չեմ ուզեր, եղբայրներ, որ չգիտնաք այս խորհուրդը, որպէս զի ինքզինքնիդ իմաստուն չսեպէք, որ Իսրայէլին մասամբ կուրութիւն եղաւ, մինչեւ հեթանոսներուն լռութիւնը մտնէ»։ Ասիկա ինծի կը վախցնէ շատ անգամ, կ'ըսէ. «Ինքզինքնիդ իմաստուն չսեպէք»։ Ասի ալ վտանգ մըն է հաւատացեալներուն, երբ կը կարծէ, թէ ինք ամէն բան գիտէ, ամէն բան շատ լաւ հասկցած է, եւ միշտ այսպիսի անձիք դիմացինին վար կը զարնեն եւ իրենք աւելի լաւ գիտեն, իրենք աւելի լաւ են, եւ հոգեւոր հպարտութիւն մէջտեղ կը բերէ։ Ասիկա եղբայրներուն կը խօսի, շատ յստակ է։ «Վասն զի չեմ ուզեր, եղբայրներ», կ'ըսէ։ Այսինքն՝ հաւատացեալներու է այս խօսքը ուղղուած, որ տգէտ են, տգէտ են Աստուծոյ խօսքով եւ կը կարծեն, որ իրենք իմաստուն են։ Յաջորդը, Առաջին Կորնթացիս 10:1, Առաջին Կորնթացիս 10:1։ «Չեմ ուզեր, որ չգիտցողի պէս ըլլաք, եղբայրներ, որ մեր հայրերը բոլորն ալ ամպին տակ էին ու ամէնքն ալ ծովէն անցան»։ Հոս Պօղոս առաքեալ Կորնթացիներուն կ'ըսէ. «Չեմ ուզեր, որ չգիտցող ըլլաք, եղբայրներ», նորէն եղբայրներ բառը կը շեշտուի, ասի անհաւատներուն համար չէ, հաւատացեալներուն է խօսքը, կ'ըսէ. «Չեմ ուզեր, որ չգիտցող ըլլաք»։ Այսինքն, չհասնիք տեղ մը, որ ըսէք, որ ալ վերջացաւ, պէտք չունիմ գիտնալու։ Պէտք ունինք միշտ բաց մտքով տեսնելու, գիտնալու, հաւատքի մէջ յառաջ երթալու։ Առաջին Կորնթացիս 12:1 կ'ըսէ. «Հոգեւոր պարգեւներուն վրայով չեմ ուզեր, եղբայրներ, որ չգիտցող ըլլաք»։ Դարձեալ, հաւատքի ճամբորդութեան մէջ բաներ կան, որ պէտք է գիտնանք, որպէսզի կարենանք անոնք վայելել կամ գործածել մեր կեանքերէն ներս։ Իսկ եթէ չգիտցող ենք, պիտի զրկուինք այդ բոլորէն, որ Աստուած մեզի համար պատրաստած է։ Վերջինը, եղբայրներուն ուղղուած, Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 4:13-ն է։ Առաջին Կորնթացիս 4:13 կ'ըսէ. «Վասն զի եթէ կը հաւատանք թէ Յիսուս մեռաւ ու յարութիւն առաւ, նոյնպէս ալ Աստուած ննջեցեալները Յիսուսով պիտի բերէ անոր հետ»։ Ներողութիւն, կարծեմ սխալ գրեմ, բայց նորէն կապ ունի, կարծեմ սխալ գրեր եմ։ Նորէն այս ալ, Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ, որ այս համարը նոյնիսկ կրնանք այդպէս առնել, ըսելով, որ կ'ըսէ, Պօղոս առաքեալը կ'ուզէ գիտցնել եղբայրներուն, որ յարութիւն կայ, այսինքն մէկը մեռնին հետ չի վերջանար, յարութիւն կայ անոնց համար, եւ ասոր մէջը տգէտ մի ըլլաք, կ'ըսէ եղբայրներուն։ Դարձեալ կարդանք Առաջին Կորնթացիս 14:23-էն 25։ Հոստեղը թէ հաւատացեալներուն, թէ ոչ հաւատացեալներուն կը խօսի, եւ երկուքին ալ կը տեսնենք, որ երկուքին մէջ ալ կրնայ աս հոգեւոր տգիտութիւնը գոյանալ։ Կ'ըսէ. «Արդ եթէ բոլոր եկեղեցին մէկտեղ գայ ու ամէնքն ալ օտար լեզուներով խօսելու ըլլան, եւ հոն մտնեն տգէտներ կամ անհաւատներ, պիտի չըսե՞ն թէ դուք խենթցեր էք։ Իսկ եթէ բոլորն ալ մարգարէանան, եւ հոն անհաւատ մը կամ տգէտ մը մտնէ, ամենէն ալ կը յանդիմանուի, ամենէն ալ կը դատուի, եւ անոր սիրտին ծածուկ բաները կը յայտնուին, եւ երեսի վրայ ինկած Աստուծոյ երկրպագութիւն պիտի ընէ ու խոստովանի թէ իրաւցնէ Աստուած ձեր մէջ է»։ Հոս կ'ըսէ եղբայրներուն, երբ որ աս լեզուներով կը խօսիք, կ'ըսէ, ամէնքդ միասին, ատի տգիտութիւն է ձեւով մը, որովհետեւ մէկը գայ, կ'ըսէ, դուրսէն եւ լսէ, որ այդպիսի բան մը կ'ըլլայ, պիտի շուարի, կ'ըսէ, խենթցեր են ասոնք։ Կորինթացիները ասոր մէջը հարց ունէին, դժուարութիւն ունէին, անոր համար Պօղոս առաքեալ աս խօսքը իրենց կ'ուղղէ, եւ այդ կողմէն տգէտ էին, այդ կողմէն տգէտ էին, չէին հասկցած լեզուներու խօսելու կարեւորութիւնը կամ պէտքը, եւ նոյն ատեն կը խօսի դուրսէն մէկու մը համար, որ կ'ըսէ տգէտ է, բոլորովին բան մը չի գիտեր, կու գայ եւ ձեզի կը տեսնէ ձեր տգիտութեան մէջ, ի՞նչ կը տեսնէ արդեօք, ի՞նչ պիտի զգայ կամ ի՞նչ պիտի խորհի ձեր մասին։ Եւ ասիկա կը ցուցնէ, թէ անգամ եւս թէ ոչ հաւատացեալներ, թէ հաւատացեալներ հոգեւոր տգիտութիւն կրնան ունենալ։ Եւ Պետրոս առաքեալը կը գրէ իր նամակի մէջը, ըսելով, թէ նորածին մանուկներու պէս բանական ու անխարդախ կաթին փափաքեցէք, որպէսզի անով մեծնաք մինչեւ փրկութիւն։ Պետրոս առաքեալ կը տեսնէ, որ ասոնք չեն մեծնար, կ'ըսէ. «Փափաքեցէք անխարդախ կաթին, նորածին մանուկներու պէս, որպէսզի հաւատքի մէջ աճիք, մեծնաք»։ Հաւատքի գիտութիւնը շատցուցէք ձեր մէջը, ոչ թէ աշխարհային, մարդկային գիտութիւնը, որ մեզի ոչ մէկ օգտակարութիւն կ'ունենայ։ Եւ անգամ եւս Երկրորդ Պետրոսի մէջ Պետրոս առաքեալը կը խրատէ, 3:18-ը, կ'ըսէ. «Հապա աճեցէք մեր Տէր ու Փրկիչ Յիսուս Քրիստոսին շնորհքովը եւ գիտութիւնովը, անոր փառք հիմա ու մինչեւ յաւիտեան։ Ամէն»։ Կ'ըսէ. «Աճեցէք, տգէտ մի մնաք հաւատքի մէջ»։ Եւ ինչպէս կը գիտնանք, որ հաւատքի մէջ կ'աճինք, երբ որ կրնանք զատորոշել շիտակը սխալէն։ Յիսուս Քրիստոսի գիտութիւնը մեր մէջը կ'իշխէ։ Մենք կրնանք աճիլ շնորհքով, շնորհքի մէջ։ Եւ ասիկա մեզի կ'օգնէ, որ թէ մենք հասուննանք եւ թէ օգտակար ըլլանք ուրիշներու, եւ չձգենք, որ մեր եղբայրները, քոյրերը հոգեւոր տգիտութեան մէջ մնան։ Այստեղը պիտի կենամ, Տէրը կամի, գալ շաբաթ պիտի շարունակենք։